Akuluakulu mutilole kuti tipereke update yomaliza ya ku khoti leroli pajatu kumene kuja kunali nkhani ziwiri. Nkhani ya Chimwendo Banda nditanene kuti nkhani imeneyi ndi imene ingatekese ndimaonanso imene yatekesera because tayendera limodzi. So pano panali nkhani ina yokhuzana ndi Vilumbiko Mumba komanso ndi kuti noto amayi Jessica Bwira. Kodi zikuyenda motani? So kumene koko ndizotitu anthuwa anakafika ku khoti mmene tinafotokozera muja Achimwendo Banda, Vilumbiko Mumba ndi amayi Jessica Bwira. Ndeno Achimwendo Banda zawo zatha nanga iwowa kodi ino zili motani? Of course osati zatha ya atumiza ku maula paja tikukamba zimenezo. So pano Jessica Bwira ndi Vilumbiko Mumba analowa limodzi mu khoti ndipo mmene momotu amene amamva mlandu umenewo dzina lake ndi Judge Precious Kondowe. Dzina la chilendo limeneli timaziwa achina Austin Banda, timaziwa achina Nyirenda aja wanangu anyirenda, koma uyu akuti ndi Precious Kondowe. Okay, nkhani italowano m'bwalo kunapezeka zonena kuti Judge anapatsa nkhani kunena kuti makosa anayi. Nkhani yomwe amangidwira kuno ndionena kuti munafalitsa uthenga wabodza, false information, zomweno zinali nkuthekera kuonena kuti zinakatha kuyambitsa chisokonezo mu dziko muno komanso alamu mona kututumutsa anthu mu dziko muno chisokonezo. Nkhani yake ndiyotani? Okay, munapanga press briefing nthawi imeneyo ndiye kuti meki kuwerengabe zisankho inu mukapezeka zonena kuti mukatani mukapangano press briefing. Iyayi, we got this, izizi zili m'manja mwathu ndiye basi ino tikufuna tikuwuzeni kunena kuti poti zili m'manja mwathu DPP tagwira akubera chani, akubera chisankho ndiye musayero sikuvutika tagwira amene wamafuna abere komano sizingatheke zoti ino iwo abere fo izizi zili m'manja mwathu tatani tagwira. Zimene zija zinali nkuthekera kuyambitsa chisokonezo mu dziko muno. Mlandu wake ndoti ndi umenewo kukamba zoti titambasula motani ine muzizono zinali nkuthekera kuyambitsa chisokonezo mu dziko muno. Mukukana mukuvomera anthu aja kumene kuja I think aukana ndi pamene kwapezeka zonoti okay malo yawo amapemphano belo angasi tikafika pano timakhala tili ndi kuthekera kuti tikhoze kuyamba kupemphano belo ndi tikufuna tu anthu amwe apatse mabelo, apatseni mabelo adzipita ku nyumba. Uyuru amene Judge Precious Kondowe sanachedwe nazo so yango not okay fine magayi inuyo mupatsidwa mabelo. Belo tukupatsani koma ndiye kuti no pali ma conditional. Number 1, pa 2 weeks ina iliyonse fortnight imeneyi masiku 14 ina iliyonse 2 weeks muzipezapo lachitatu limodzi limene mudzipita ndiye kuti no ku area 30 ku Lilongwe ku polisi kumeneko ndikuonekera kuno kuti apolisi mwandiona ndilipo tine sinathawe ya I'm still available, mukandifuna always feel free, ndilipo ndinakali mdziko muno. Chachiwiri nchionena kuti mutengeno ndiye kuti no ma passport anu zomweno ndi zilolezo zomwe zingakuloleni kuti no mutuluke mdziko muno. Mutenge ma passport anu mwapange salenda mupereke kangu khoti kandi ku polisi komano zezo zikuena zirani zisungidwe zilandidwe m'manja mwanu. Imeneyo ndi chani? Condition number 2. Condition number 3 ndionena kuti aliyense mwa inuyo apereke 1 million kwacha ngati no chani chikole chimene chocho kuti at least ife tingagwire kuti no ino magaisi muthawa. So 1 million wina aliyense. That's condition number 3. Condition number 4 ndionena kuti tikufuna ndiye kuti no aliyense atipatse mboni ziwiri. Pa mboni zimene ziwiri ndiye kuti aliyense apereke 2 meter. Okay, tingoti sorry pamene yeah aliyense apereke 1 million pepani kwambiri ma detail. Okay, mboni wina aliyense apereke 1 million ndiye kuti yonse zikwana 2 million timafuna kukamba zonjo. Okay, ndiye kuti aliyense apereke mboni ziwiri aliyense 1 million ndiye kuti no pamenepo 2 million za mboni ndiye kuti no pali 1 million ya munthuyo. Amumbaso 2 million ya mboni, 1 million ya munthuyo. Tikateo ndiye kuti tidziwe not okay, we are moving together. Anthu aja amvoro kapa bevuto sezote panga kupanga sort out zimenezo ndiye kuti no basi no anthu aja apatsidwa mabelo. Tikunena pano pande kuti no akuyenera zikhala akuchamuka kakumane ndiye kuti no ndiyo kondedwa awo nangasiya Mumba ndiye kuti akhalako kumeneko I think since Friday kaya ndiye kuti kumabwera amayi Jessica Bwira yo ndiye kuti akhalako kuyamba dzulo angogonako usiku umene wathawo
ndikumaza cha mama wawo hapa nde kuti no hatuluka. Zikundisewerabe mmutu mwangamo kuonena kuti no kodi zinakhala bwanji fa mukaona mlandu jamono kuti no ndo mlandu umodzi opalamula nde kuti ndi onse awiri Jessica Bwira ndi ndani ndi Verombiko Mumba. Nde zinatheka bwanji kuno kuti Verombiko Mumba amangidwa Friday pamene Jessica Bwira wamangidwa Sunday. Kodi mukaziona mene zoyendera pamene papa was it fair like Mesa Magayo so anakatha kuamanga Friday kodi chimene chimachitika ndi chani chimene chimalepheretsa kuti na Jessica Bwira amangidwenso tsiku lomwe vuto linayi chani fatika yang'anano affidavit ya warrant ja search warrant imene atengedwa imonesa kunena kuti no amayi Jessica Bwira anali pamene pachapa ende dzina lolo linachita kufotokozedwa pamene pachapa kutchulidwapo ndankatani kuamangano tsiku lomwelo. I think apapo masewera zijati mazitchano kunena kuti no azimayi always amafuna azikhala lenient kwa azimayi pang'ono chifukwa mazuzo tikamanga nde kuti no Friday apeze kuti agona ku ndende Friday Saturday nde kuti Sunday kuzafika Monday nde kuti sigwira bwanji watiza amangi nde kuti no Monday ngati no azakhala amene Sunday nde kuti azangogona no usiku umodzi ngati mzimayi munthu wamayi kungompasa sole mwina mwapaderadera koma nde kuti no ngati azakupezeka zionero kukhotha alephera kulandira belo ngati akalephere kumenya fight hard to get the bail voto ndilawo nde kuti akagonanso muchitokoso koma at least we have been lenient kwa mzimayi komano uyu mzibambo uyu ayi amene mzibambo amene aziona basa amene ungagade basa udzudzu wakulingadzi ndithu for those days ayi magayi zaenda motero timati tikupatseni soni imeneyo ngati papakhale makesi ena akukhuzana ndi milandu imene always ife tili panopa tisakhala tikupasirani muli maganizo ena aliwonse mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti